Ufa ungaphelelaphi. Uma ngalungisa indlela yakhe. Uthi umfana omncane akweqayo into esakuba yiyo. Hallelujah. Kodwa bonke abanye bathemba basigcina bedwele. Bonke abanye bathemba nokuba bekathe wabonakala sawufana naye. Sola mokuhlaba ngicela sizinto kodwa ngithemba kuthiwa wabonakala awufana naye because sibaye bahle kodwa bebengathathi into promises ashumayela umshumayeli wayeshumayela ngicela sibambe bagcwalisa futhi bashumayela umshumayeli eshumayela wakhala umama umakoti wasekhaya waphambi wasekhaya ehleli apha sambukela walila isijwini kwabe kushumayela malibonke igama lenkosi njengoba ekhala lo mama waphakama waya phambili eyokwamkela uYesu njengoba ewokhayo wacula usisi wayemhle efunda nosisi wathi ekugqibeleni kubo bonke uthe wabonwa nandi yekugqi wakhala inyembezi waya ngaphambili elili inyembezi eliliswa uThixo xa efika ngaphambili wazithathela uYesu waselebhetha ukuba ubani usindisiwe xa bebuyela esikolweni embizi mama kanje kuyothandaza wathi ngibona bebendiyenza yebo nithatha kanjani na ngibona bengiyela dilila phansi senzisa asabe ngicela sibambe ngicela sibambe siyakudwa mhla xesha lapho nibona lanto bendiyenza phansi senzisa ushumayela bangisatha ukuthi uzenzisa baxelele ngolo hlobo ehlatshwe lizwi ngoba izwi likaThixo bangcwele likhaya walili inyembezi losisi wayosithathela uYesu uzeolandelayo uthi bendidlala nibona ngizenzisa bamyeka kodwa ndifuna ukuxelela lento namhlanje losisi lowo libhlungu lobale bandla ithetha wakhu wangakwasikahamba wangakwazi ukuthini wasiba ukufa egadiwe endlini 1994 1995 usathana ke ngoku njengoba bebenzisa le kwafike ngoku ngowunikeza i-opportunity lo ebemgadile uba bangaphuma kwamakhelwane wafika wanikeza nosisa amandla khawuleza uphuma phezulu ugqibe ngobomi bakho wamobolekawe uphele ngawo tayiswayo zasendlini kaThixo dingahlali ngethuba endilini nikezwe nguThixo enye nenye endizayixelela kuSathana xa ndiphuma apha ndiyiglori wasibulala lasisi wasibulala bazalwane wabona njengoba silapha la conference nje kambe kule conference ezayo sibuye sidibana sayo sesingaphelelanga kodwa bazingaqini ikhompyutha zakho uzawuyaphi nakho umbuso mazibuze yona ungafa ngoku ungaya nezulwini ufike ngoku ufa mncinci ufa mdala uyatsho bazalwane ubani nobani bangalungisa indlela yakhe noThixo bangalungisa indlela yakhe noThixo akuzubuza imibuzo nomkhulu wabuza ubuzo ebazalwane siyakuthuka ubani nobani makasethi indlela zakhe
nje bazalwane. Singabonakala sibe iqhakoba. Kodwa uThixo usibize ngenjongo sibe lapha namhlanje. Sibe lapha izolo. Hallelujah. The one about one. No udlule u7 ngokwanele ku8. Andithi ba usezimbale siyaphambili anditsho. Hayi kamera na 100. Kodwa mbonga uThixo qhoko lami bosoma ngokusonto sesonyathela sonyathela sokukhulu unyathela. Sothi ndingaphuthakali. Uma ndingafa. Bizawuyaphi. That is why niba careful nithetha ebantwini bakaThixo xa ngishumayela because siyazifaka esokweni nasepulpit. Siyazifaka esokweni. Sizabuza ngento ezithethayo. Bonakali wazithatha bezinto. Ezinto wazithathaphi. Wazithathaphi ezithethayo. Ibadala molisaphi. Molisaphi basha. Uma ngabantu sezaphendula abantu. Uma ngabantu sezawuma. Aphendula. Awuyini na uThixo. Awuyini na uThixo. Siyakhothuka bazalwane. Hayi ndisemncinci na. Angasuye kuyafika kulo. Kuyafika. Hallelujah. Makusineke sinawo. Konke sikafuna uyaza namhlanje empilweni zethu. Moyitwe. Ibandla lakho elinkosi. Operate namhlanje. Koka baba. Phakathi kwethu sincede inhliziyo zethu. Siyabe sinyulu. Ngenxa yosizo kuwe. Siyashukana kule conference. Xa unokufunga phelela. Xa unokufunga phelela. Umuntu besindlela yakhe. Uthi mfana mncane kokwekati bese kuba yiyo. Hallelujah. Kodwa bonke abantu bathemba. Basigcina bedwele. Bonke abantu bathemba. Nokuba phakathi wabonakala. Sawufana naye. Thina sola mokuhlaba. Thina qila sizinto. Kodwa thina themba. Kodwa wabonakala. Awufana naye. Singafani namadada. Basashukana le conference. Sibuyele kulozolo wethu. Kulothixo lendawo. Kulothixo lendawo. Kulothixo lendawo. Ulapho uThixo namhlanje. Ufuna usiza wena. Ufuna usiza wena. Makasithethe uThixo bazalwane. Makasithethe uThixo. Ibandla likaThixo eli. Azobadlala ndoda. Kodwa ibandla likaThixo. Masinze uThixo phakathi kwethu. Inhliziyo yami uthoko. Inhliziyo yami ukhila. Kube inhliziyo yakho. Ungahlekisi ngepain yami. Ungahlekisi ngepain nomzalwane wakho. Xa ithe wabonakala. Thina sawufana naye. Xa ithe wabonakala. Sawufana naye. Bonke abanye bathemba linjalo. Bazigcina bengcwele. Bathi umhlabelelo yakwaZulu. Ihlazi mabala wonke. Impilo yami ihlazi. Khawuthandaze ukugqibela. Thandaze impilo yakho indoda ezakubeka isandla ngokusisithole.
Phela wena khona into ezokwehlela.